Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg, cov niam cov txiv, cov me kwv tij sawv daws uas nej nyiam nyiam mloog tshuaj ntsuab na yom. Hnub no ces kuv kuj muaj sij hawm yuav rov qab los thaij tus tshuaj ntsuab rau peb sawv daws tau kawm thiab tau sib raws mloog, tau coj mus siv rau peb ib cuab yim neej rau yav tom ntej na yom. Ces ua ntej uas kuv los tham no ces nej sawv daws ho pab nias tiv tas thiab nias đăng ký, nias like rau kuv tshooj YouTube thiab muaj dab tsi los nej ho comment rau hauv kuv tshooj YouTube tuaj qhia rau kuv thiab ne yom. Thiab nej ho muab share los yog chia sẻ mus rau nej tej phooj ywg sawv daws tau sib raws mloog, sawv daws tau kawm coj mus tau siv rau peb lub neej na yom. Ces hnub no ces kuv muaj sij hawm kuv los tham rau nej ib hnub yog ib hnub zoo, kuv zoo siab kawg uas kuv rov qab tau los tham ib tug tshuaj coj los qhia rau peb tsev neeg Hmoob nyob thoob plaws hauv lub ntiaj teb no yom. Ces hauv no ces yog lub vaj tshuaj. Hnub ces kuv los tham lub vaj tshuaj muaj ntau yam tab sis kuv yuav tham zoo ib tug ib tug peb sawv thiaj li paub thiab thiaj li khaws tau coj mus siv na. Yog kuv ib zaug tham ntau ntau ces kuv yuav tham tsis tag nws qhov tshuaj, nws tus tshuaj seb nws coj mus kho tus mob cas ces sawv daws yuav khaws tsis tau coj mus siv. Ces ua ntej kuv yuav tham zoo ib tug ib tug zog peb sawv daws tau mloog thiaj li paub tias tus twg yuav coj mus kho tus mob li cas los yog yuav coj mus siv li cas thiaj kho tau tus mob li cas no yom. Ces hauv no ces yog kuv niam lub vaj tshuaj, cov tshuaj yog kuv niam cov kuv niam qhia rau peb, rau kuv hab tej tub me nyuam xwb ces kuv muab tham raws li kuv niam qhia. Ces kuv niam los laus laus lawm thiab ces kuv niam thiaj muab qhia rau kuv hais tias kom kuv kawm. Tsam ces ob peb hnub ces tag kuv niam lub xub ntiag ces peb siv yuav tsis paub. Ces peb yuav tsis paub siv kuv niam cov tshuaj, tsis paub khaws kuv niam cov tshuaj, kuv niam cov tshuaj yuav poob. Ces peb yuav yuav los peb yuav tau mus thov luag nrau ne yom. Ces hnub no ces kuv muab ua siab dawb paug muab coj los tham qhia rau peb sawv daws ib tsev kwv tij Hmoob sawv daws tau kawm, kom sawv daws tau paub es thiaj li tsis hnov qab kuv niam tus tshuaj los yog tias peb Hmoob tus tshuaj no ne yom. Tus tshuaj hnub kuv los tham ces yog tus no. Kuv ua ntej ces ntau ntau yam tab sis kuv los tham tus no ntej yom. Tus no ntej, tus no ces peb hu ua tshuaj tsa ntsuj no. Tsis paub nyob lub teb chaws nej yuav hu cas, cov kwv tij Hmoob nej muab lub npe no hu cas tab sis npe tshuaj cas tab sis raws li kuv niam kuv txiv lawv yeej los hu los ces lawv hu tshuaj tsa ntsuj no. Tus no ces nws muaj ob hom ne yom, muaj ob yam. Yam no ces nws yog yam ntsuab. Yam no yom nws tuaj tuaj plaub, qab nplooj no nws tuaj plaub thiab, qhov nplooj tuaj plaub thiab. Tus kav los nws tuaj tuaj plaub no thiab ne yom, yog nej pom no yom. Cov no ces yeej cab hmab xwb, nws tsis siab ne, nws cab hmab luag av no xwb. Tab sis tsob tshuaj no es yog lub caij no ntuj tshav tshav ces nws tuag tag thiab, thaum ib qaib dim tau los no ces qaib muab noj tag na yom. Ces nyuam qhuav rov hlav no, ntuj yuav rov los nag ces nyuam qhuav rov cuab hlav mos mos no xwb. Yog thaum nws hlav hlav ntau ntau puv nkaus vaj, muab ib txhia laum tuag tag tiag tab sis zoo zoo cuag tab sis zaum no ces nws tuag tag ces nws rov hlav nyuam qhuav cuab hlav tuaj xwb ne yom. Nej cov niam cov txiv twb pom no nyuam qhuav cuab hlav xwb. Ces nws muaj ob yam, tus tshuaj nws muaj ob yam. Yam no ces yam ntsuab, ces muaj ib yam liab thiab. Tshuaj los yog yam dab tsi hais kiag tias nws puav leej muaj ob yam, ib yam li, tsis hais kiag ib yam li lub ntuj xwb yom, nws twb muaj ntuj tshav ntuj tsaus thiab, muaj ntuj kaj ntuj tsaus ntuj tshav ntuj nag. Ces tshuaj los kuj ib yam thiab, nws kuj muaj ob yam. Tab sis muaj ib yam yog yam liab lawm, nplooj ho ntev ntsis yam no. Nws kuj tuaj plaub no thiab nws lub tsos nplooj los kuj zoo nkaus cov no ntag, tab sis nplooj ho ntev zog cov no nplooj pob taub lawm. Ces raws li kuv niam siv los kuv niam piav rau peb tau paub ces kuv niam tias cov tshuaj ntsuab no nws zoo ntsis cov liab, cov no ces nws zoo ntsis cov liab. Tab sis peb ho tsis cog cov liab ntawm no lawm, cov liab ces kuv niam ho tsis cog, kuv niam tias kuv niam siv cov no xwb, kuv niam cog no xwb. Ces kuv thaij tsis qhia rau nej yom, lwm zaus tias muaj sij hawm kuv mus ces kuv mam mus thaij cov liab coj los tham rau peb sawv cov niam cov txiv sawv daws tau mloog seb nws yuav kho mob li cas thiab. Raws li tus uas hnub kuv tham ces zoo coj los rau cov niam tsev los yog cov txiv tsev twb tau pes tias tus twg tias dab dab es tsis nce ntshav ntawd na yom, los yog tias tsaug tsaug es tsis taus ntawd na yom. Ces yuav muab tus tshuaj no coj los tsaws qaib tso noj. Nej de ces tsis tas tias yuav de tsawg lub ntsis los yog tsawg daim nplooj, nej muaj ntau los de ntau, muaj tsawg de tsawg twb tau li. Ces nej muab coj los hau nrog tus qaib ces nej muab coj los tsaws rau noj. Ces ua li ntawd ob peb zaug ces tsis yog tias yuav tus mob ntawd noj xwb, tag nrho ib tsev neeg noj los kuj zoo, sawv daws puav leej zoo ne yom. Ces muab coj ua noj peb zaug ntawd ces yus yuav rov qab muaj zog tuaj thiab yuav rov nce ntshav na yom. Tab sis tshuaj no ces tsis yog tias kho tus twg los puav leej zoo ib yam ne yom. Peb tib neeg no ces muaj ob peb tug nyias muaj nyias roj ntsha thiab tsis yog tias tus tshuaj ntawd ces lawv tias zoo no ces tus neeg twg los puav leej kho zoo ib yam. Muaj lwm tus ces nws muaj nws roj ntsha ces nws yuav tsis hum thiab yom ne yom. Ces nws ho yuav mus hum lwm yam tshuaj lawm thiab. Ces cov tshuaj no los tsuas yog tias tus twg hum nws thiaj li hum thiab xwb yom. Tsis yog tias puav leej hum tag tsis siv sawv daws ne yom. Ces tej phooj ywg tej niam tej txiv kwv tij nej coj mus siv yog tias hum lawm los nej ho qhia kuv, tsis hum los nej txhob cem kuv thiab tias kuv lam hais thiab na yom. Ces tsis yog tias leej twg twb puav leej hum, yog tus tsis hum ces yog nws roj ntsha tsis hum lawm thiab. Ces cov niam cov txiv, hnub ces kuv los tham tshuaj ces kuv muab tham tag tag sawv daws tau siv. Tus thib ob puav leej yog tshuaj tsaws qaib thiab no thiab xwb, puav leej yog ib yam nkaus tus tas kuv yuav tham thiab ne yom. Tus thib ob ces yog cov no. Ces tus tshuaj thib ob ces yog tus no ne yom. Tus no ces nws kho tau ob yam mob thiab, tab sis cia kuv muab tham rau dua zaj video peb thiaj li mloog tau yom. Muab tham ntev ces tus mloog los mloog tau, tus tsis mloog ib qho nyuam qhuav tom, nyuam qhuav pib xwb ces nws twb tsis paub tias yuav coj siv cas thiab. Ces yog peb kev mloog tshuaj ces peb mloog ib qho thaum nyuam qhuav hais xwb ces peb coj mus siv ces yuav tsis muaj nqis rau peb lub neej los yog tias yuav tsis muaj nqis rau nej cov tuaj mloog tshuaj ntawm lub neej ne yom. Yus coj siv ces yuav tsis tseem ceeb ne yom, yus coj siv ces yus tsis paub siv cas yus tsuas hnov lawv hais xwb ces hnov twb tsis tag los yus cia coj mus ua ces nws tsis tseem ceeb yom. Ces yuav tsum tau mloog thaum uas nyuam qhuav piav mus tso thaum kawg thiaj paub tias coj siv cas thiab ua cas ua noj los yog ua coj los rhaub haus thiaj li hum yus tus mob thiab tus mob yog mob li cas no ne yom, ces thiaj tseem ceeb thiab thiaj li muaj nqis na yom. Ces li thov ntsib nej dua lwm zaj video kuv mam li piav tus tshuaj me me no rau peb sawv daws tau mloog na yom cov niam cov txiv.